Bravo! Madona. Recupera, recupera, veloce, Pino! Esce che aspetta, esce che aspetta! Vai, vai, vai. Dai, dai, dai che c'è Marco. Destra, destra, destra. Bravo, bravo. Bravi tutti e due, dai. Ma io ci dico, poi Dai Ale, dai Ale, dai! Davanti Ale, davanti, bravo! Mauri, ce l'hai o non ce l'hai qua? No? Sono qua. Ah, perché gliel'avevo lasciato. Sentilo su. Vai! Vai, vai! Vai! Vai, Calabria!